Sahem ti hi nang le ei pao a, nang le ken isei dan ahi. Bible kamcheng kilah tah jenga le, tulai a min general tah jenga iman chu Antichrist ti ahi. Ahinla Bible a chun dan neilou pa, dan suse pa, ahilou ahile mangthah chapa tin jong mun tamtah chun seidan aumin, migilou pa ti jong asei um ahi. Ipi chu le, Ngailut John bung 1, thot 1, bung 2 chang 18 lang ivet na ahile, Christa dou ho jouse chu Antichrist category a chun akoi in. Hiche category a akoi jeh a chun, tu jengin jong Christa dou Antichrist tamtah ahung pot tauve, ti kamcheng ana mangin. Hiche lai Bible chang dungjuiya ivet ding ahile, Christa dou ho jouse le Christa thuhil tahsan lou ho jouse chu Antichrist ti thei, general tah jeng, in general o. Amavang tunia nang le ken sahem tia isei hi Pope jong hilou, ahilou le vannoi leiset vaihom, Jesu Christa tahsan lou le, ahilou le Pakai Jesu Christa dou ho hilou. Isei hi ahung lhung ding Daniel hapta a mi loupi tah jeng, Jesu Christa thalheng khoma vannoi hin jou ding, vannoi in Pathen houva ahou jing khoma thilbol thei pa, hung pot ding pa sahem Antichrist joh chu iseina a iman ding ahi. Hiche sahem chungchang thu ahin ihet ding chu, ama hi Antichrist kiti ahi jeh a chun, Christa dou ahilou le Christa lhem ti jo ti o. Christa lhem iti le kiche jo hi. Atahtah pa dinmun, atahtah hi kit lou, ahivang atahtah pa dinmun ahin lo ding tina ahi. Atah pa chu Jesu Christa ahin, alhem chu dictator pa sahem chu hi ding ahi.